Угрочилерин шахтоб шкан на угрочилерин шел на алхсира гильфарган, агбан городом базы Николай Булакин. Поздно шоган дол пюнг угрочилерин киренан тудозн шарат, льгузаринан хайдак болозар ильчеткан танхтан. Город агла угрочилерин кирене, пушалда бюджеттам 9 миллиард салковый хорадылар. Вот спер улган задымзар 13 мун пала жүрше. Школларда 21 мун улганы көрінше. Николай Генерович пөз кшедеге жеткен пирекстер устағызларына арылыстық пишектер жетірген. Идек на үгіредік шылына үгіретшілерін алқыстанар, министерствының кізлері базы, городағы депутатыр шөбінің кінезі. Оға жапсық болған алжыларыны, олған саттарының балыжақтары, сарын келбіктер қостыра алқыстаны. Прайзының көңін көдірген кристаллик олған зады. Мындағы еркежектер хакас сарынларын толдырып келбік салғанар. По конференции да агбандағы угрэдік учрежденілерінде хакасының угрэдеріне шылдың жылға хайық көптің көплі салық шатқанны танықталған. Анзына кереші болша по еркежектерінің күстінген ере. Залдағы шон әзік айы забызының отырлан үдескен оларыны. Агбандағы угрэдшілерге на угрэдік шылынында хайдық доқыстар апарары көзіліп барды. Шылды угрэдік ерене на ұндайлар керілші. Олғанырға переспешеткен олысқа, шутостан қалбен, пірдіңе халерға ғиғы етілсе.